Guys, kali ini kita akan review lokasi rafting di Desa Bayem, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Mari ikuti kita terus, yuk. Halo guys, kali ini kita akan review rafting yang ada di Desa Kasembon, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Tepatnya di Desa Bayem. Kita awali dari pom bensin atau SPBU yang ada di Kasembon, sekitar 50 meter ke timur. Belok kanan kita masuk di desa Jalan Beji, arah menuju Desa Bayem, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Di sini nanti kita akan melintasi perkampungan. Kampungnya sejuk dan rapi. Kita lurus saja. Nanti kita akan sampai di dam atau pos pemberangkatan rafting. Nah, di sini ada keterangan raftingnya, ada tanda panah menuju ke selatan. Ini spotnya nanti yang akan dilewati. Ini adalah Kali Uceng. Di sini juga tempat bermainnya anak-anak kampung ya, main boot atau main ban. Lokasinya sangat asri banget, pemandangannya sejuk di area persawahan. Guys, kali ini kita akan review lokasi rafting di Desa Bayem, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Itu view-nya nanti rute yang akan dilalui. Ini namanya Kali Uceng guys. Kita tunggu tadi anak-anak yang sudah persiapan di lokasi sana tadi. Mari ikuti kita terus, yuk.